Marhula-hula hita sidok mauliate tu Tuhan pardenggan basa, ala asi dohot holong ni rohana tongtong sahat di tingki on basong hita dilean hahipason ganup. Di naung tangkas taudurhon boru nami dohot anak ni raja i tu bagas joro ni Tuhan na mangalap pasu-pasu parbagason pardongansaripeon. Laos di parpunguanta di tingki on basong, dipasahat hamuna tu hami si raja ni hulamuna pinggan pasu panungkunan na hot di hundulanna, na marisihon parbue pir. Asa dohonon nami ma tu hamuna keluarga besar ni si raja ni amangboru nami, asa pir pongki bahul-bahul pansalongan. Asa pir ma tondimuna keluarga besar ni si raja ni amangboru nami tu joloan ni ari on, luju-luju ma nang angka pansalongan. Laos suang songon i demban tiar demban manjangkit. Asa dohonon nami ma tu hamuna keluarga besar ni si raja ni amangboru nami, asa napuran tano-tano rangging masiranggongan, tung pe di angka badanta padao-dao, sai tondinta ma di angka na marsihohot. Suang songon i tanggo na balga na pinasahatmuna tu hami, asa anggiat pininta ni ulaonta sadari on tu joloan ni ari on, asa tanggo ma di hita di angka partuturanta tu joloan ni ari on. Laos suang songon i ringgit sitio suara, asa anggiat ma tu joloan ni ari on hinorhon ni ringgit sitio suara na pinatupamuna maradophon hami, tarlumobi di angka na mangaloloi paradaton, asa ria jala las ma rohanta di angka na mandohoti tu joloan ni ari on. Di siala ni i tu hamuna keluarga besar ni si raja ni amangboru nami, asa sungkunon nami ma hamu keluarga besar ni si raja ni amangboru nami, asa dia ma langkana dia unokna, dia ma dangkana dia ma unokna, mardongan mauliate. Sidok boti hami. Gabe ma tutu jala horas, raja nami. Laos i do, ingot do hami di angka poda ni ompu nami. Sandok ingkon somba do ho marhula-hula, amang. Jadi marboru ma anak mardongan tubu. Laos i ma di bagasan partingkian on, molo tung so otik so sadia pe nangkin na hupasahat hami tu hamu raja ni hula-hula nami, molo tung so angka bosur pe angka nantulang ro angka tulang, ba tu angka ari na naeng ro, ba boi ma marganda-ganda ma marhite angka tangiangmu, dapot angka na uli, angka na denggan di hami raja ni pamoruonmuna. Di na hupasahat hami angka raja nami, dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua: Asa tintin antong tinopa, golang-golang baen langguna. Otik so sadia na hupatupa hami songon dalan nami pasangaphon hamu raja ni hula-hula nami, ba tung godang ma pinasuna. Sidok boti ma hami, panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate, tangkas na hujalo hami jala na huparsaulihon hami. Molo pe tung didok hamu di angka na saotik, amangboru, molo hami mandok, songon pandok ni situa-tua na parjolo i do hami na mandok: Ontak ni na losu do suhat-suhat ni panduda, ontak ni na bosur do suhat-suhat ni buduha. Di sipanganon na pinatupamuna nunga bosur hami na parsaulihon. Tung pe didok hamu, amangboru, sipanganon parhorasan panggabean. Laos suang songon i ma dohonon nami tu hamuna, asa bagot na marhalto dolok na marrobean. Horas hami na manjalo huhut na pasaulihon, dipasahat Tuhan tu hamu pasu-pasu. Laos suang songon i, amangboru, di sahat nami mandapothon hamu di na mangkombari paradaton i, di dengke na hupasahat hami tu hamuna. Asa dohonon nami ma tu hamuna, pinantikhon hujur di julu ni tapian, tu dia hamu rap udur, udur parlabaan nang parsaulian. Laos suang songon i ma dengke torop dengke panggohi tu joloan ni ari on, asa gok parlabaan parsaulian ma hamuna tu joloan ni ari on. Asa tong pasahaton nami tu hamuna keluarga besar ni si raja ni amangboru nami, pais ulang. Tung so sadia pe pais ulang na hupasahat hami tu hamu, asa sulak na uli sulak na denggan ma tu hamuna keluarga besar ni si raja ni amangboru nami tu joloan ni ari on. Gabe ma tutu jala horas raja nami. Balos turun tongtong ma diuduti raja. Laos suang songon i ma raja ni amangboru, sitangkas ni parhorasan panggabean parhorasan, asa tumangkas baritamuna, amangboru, asa udur songon na mardalan marangkup songon na hundul, asa tumangkas di baritamuna. Sidok boti hami. Gabe ma tutu jala horas angka raja nami. Laos i do rupani di na pinasahat ni angka nantulang na lumpan na jabu i tu hami. Gabe. Huhalashon hami ma i raja nami. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua: Asa bagot do na marhalto, niagatan di robean. Horas ma hami raja ni pamoruonmuna na manjalo, martamba-tamba ma didok na mangalean. Jadi laos songon i ma didok roha nami angka raja nami. Gabe. Asa tung tangkas panggabean parhorasan di sulu-sulu ni sungkun-sungkun ni raja ni hula-hula i. Na hupabotohon hami do raja nami tu anakkon nami, ianggo hita tu marga Pasaribu martulang do ningku. Jadi laos i ma rajanami, ingot angka anakkonta di angka poda ni angka natuatua i. Laos i ma ro anakkonnami mandapothon raja i tu Hutabaru. Hape laos patampak ma mata ni ina tu mata ni doton, laos dos tahi ni nasida. Laos i ma nangkin songon na taudurhon rajanami. Nunga manjalo pasupasu parbogason nasida sian naposo ni Tuhanta. Laos i ma didok rohanami nian angka rajanami. Ndang suda pudun, ia so jadi badia. Ndang suda tada dohot uhum, pinompar ni angka sipasahaton na so sadia. Jadi laos di ari na uli, di ari na denggan on, sesuai ma i angka rajanami. Di na laho hami mandapothon hamu, pasahat adat na gok ma hami tu hamu di ari na uli, di ari na denggan on. Sesuai ma i dohot naung borhat hami mandapothon hamu tu bona pasogit. Didok rohanami angka rajanami, ba di bagasan partingkian on, asa las ma rohamu di hamu saluhut ni hulahulanami, ba sandok na pasahathon adat na gok do hami tu hamu raja ni hulahulanami saluhutna. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate di hasoranmuna si raja ni amangborunami. Laos i do tutu di angka dos ni rohanta na di ari na salpu di na ro hamu marpudun saut tu tonga ni jabunami. Laos songon i ma paradaton, molo sian hami, sian Sosor Gadong, sian Barus na Bidang, amangboru. Pintor asa saksak di losung pita di anduri, dibege dakdanak jala diboto na magodang. Hira tarsongon dia ma dos ni rohanta na di ari na salpu. Gabe ma jalo. Naung sahat ma 28 juta, nuaeng sijaloonnami, sipasahatonmuna 2 juta 300 nai. Oke. Jadi laos songon i do rajanami. Gabe, amangboru. Ndang na mangorui sangap ni hamu hulahulanami dohot hulahula ni hulahulanami dohot angka natuatua raja da. Gabe. Laos songon i ma na masa i pangkataionta rajanami. Tung sinamot na hibul do rambu pinudun. Olo. Jadi laos i ma pada saat i pardos hitahi hita 25 juta ma somba ni adatnami, somba ni uhumnami tu raja i. Jala naung hupasahat hami pada hatiha i songon patujolona 23 juta. Jadi laos di bagasan partingkian on di pogu ni alamannami rajanami, gohoannami ma panggohina na hurang gok 2 juta nai, i do te. 2 juta nai. Songon on amangboru. Oh. Hamu do angkupnami na lewat i na martelepon. Ndang apala au, raja bolon. Boti ma amangboru. Ala ro na lewat i disuru hamu dongan tubumu tu luatnami. Hombar di adat di luatnami, ala hupapungu hami nunga saluhut pamilinami. Adong didok hata ni raja. Bage 30 juta 300 ma ito. Oi do. Dongan tubumu. Oi do. Olo. Sian si 30 juta 300 dipasahat hamuna 28 juta. Oi do ate. Olo. Sude do amangboru 30 juta. Di pudun sautmu, di sangkot simatamu, i do nunga sude i. Di dos ni roha na di ari na salpu. Ndang dipisapisa i. Oi do. Olo. Na hudok tulang. Ompungku. Na huboto rupani songon na dung do salpu rongkit na rohangku raja bolon. Alai molo dung dos ni tahinta i, gabe ma jala horas. Jadi sipasahatonnami di bagasan partingkian on 2 juta 300 nai ma, songon i ma gabe ma na horas. I do. Nga dison tulang da, dohot pendampingna i. Ah, las ma roha. Nga perwira on ate amangboru. Oh, nga. Ai ajari ho do mula sian na hinan. Songon i ma raja. Di somalna molo di boras i sisuahaton tarlumobi hepeng. Yang namanya uang harus dihitung, ninna na marhepeng i do. Ate amangboru, huetong hami stok kita masuk. Olo. Molo tung so pos be roham mamereng au. Alai pos be roham tung mamereng au ate. Oke. Asian ATM di. Masih kok. Alai songon on do ba amangboru. Oh. Au tung so pola, so tolap do roha, molo hola na manginum tulang ho ba. Ndang minum. Molo tung so minum pe au. Alai boan ma tu sasada nai. Mauliate amangboru. Boha, ade to hamu. Olo. Songon i nama, molo di luat on olo marasing sian di luatta. Molo di luatta di angka panggohi ni sinamot na sutuk, olo ninna suhut tu suhut. Adong tong di paradaton i molo nga dipasahat tu pangkatai, las pangkatai i do pasahathon suhut. I do, i do na masa dison tulang. Oke, i do. Olo. Tarsongon i ma na masa dison. Olo. Alai molo tung na masa di hutanta pe nuaeng ndang huboto tulang. Olo, na dison i ma tapatupa tiop ma jolo na. Songon i ma tu hamuna keluarga besar ni si raja ni amangboru nami. Andorang so hupasahat hami sinamot na hurang on tu bona suhut nami. Iya. Asa dohonon nami pitu lili nami paualu jogiana. Nga tiur nipi nami tu hulahulamuna di tingki di ombas on. Nga ro hamu keluarga besar ni si raja ni amangboru nami di na manggohi hajut nami. Ima tutu. Asa anggiat ma tu joloan ni ari on di angka pintanta jala tangiangta, tarlumobi di keluarga ni boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe hela nami. Dipasahat Tuhan ma pasupasuna tu nasida tu joloan ni ari on. Asa anggiat rumah tangga na denggan nasida, rumah tangga na gabe taus tiruon di adopan ni masyarakat, tarlumobi di adopan ni Tuhanta. Di angka sinamot na sutuk asa sahat na uli, sahat na denggan ma tu hami. Gabe jala horas. Pasahat tu bona suhut.